Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang, ngiring piarsayang sesolan saking drama gong Banyuning Sampik Ingtai. Ida dané para penonton sami banget kusumayang titiang. Mangda ngrereh genah linggih suak-suak. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kakawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namah Siwaya. Ing ulun Drama Gong. Sanggar Seni Nong Nong sané kairingin olih para sesepuh Puspa Anom Banyuning Singaraja. Waktu maturaken punang carita Sampik ing Tali, Sampik ing Tali. Sampik ing Tali. Wantah carita angit-angitan. Nyritayang Sang Manumadi pinaka Pratu Wimba ing jagat. Sesolahan puniki kasolahang olih Dané Nengah Wijana pinaka Babah Sungkiang. Luh Madé Tiak Kusmirah Déwi pinaka Ingtai Nyonya. Taler kasarengin olih I Gedé Aditya Simpati Aji S.Pd. pinaka Babah Sampik. Inggih. Sapunapi daging cerita puniki? Durus Ida Dané macecek. Sakémawon ring pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten kakiranganipun. Inggihan punika, titiang ngangganin seka Drama Gong Sanggar Seni Nong Nong sané kasarengin olih para sesepuh Puspa Anom Banyuning Singaraja. Tur malih kairingin olih seka Gong Dharma Gurnita Sanggar Seni Nong Nong Kling Banyuning Singaraja nunas geng rena sinampura. Om Santi, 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 Om.